Grabe kanindot jud kaayo sa palibot guys, mga mamis, mga guys. As in nice kayo ang clouds ug ang mga kalubian ug mga kasagbutan nga naka-green green. Nakasoy jud diri yung Ma'am She Mary. Nindot kaayo suruyan kay makapawala sa stress ug makapawala sa mga problema. Maglantaw ka sa palibot as in fresh kaayo. Wa kay mahuna-hunaan yung mga bad vibes. Kundi good vibes dito mahuna-hunaan. Labi na sa hangin nga perting ka fresh kaayo. Muna siya guys ang palibot sa bukid sa ibabaw sa Rosal. Nice kaayo. Mga punuan. Yung mga manigidokod sa kabaw ni Dagan. Kaya sa kanila pagkabot. Nga naikabaw guys. Naikabaw mga mamis oh. Dako kayo. Sorry dako paglabay. Naratol ko ba. Nagdagan ko. Kanadlok ko sa kabaw. Tiyag so ngayon ko. Kung mama ka nabalaka. Dagan-dagan ang agi. Uy. Oo. Hanga ko higukod ko sa kabaw. Mga kamamis. Grabe. Kapuya. Nilatas ko sa pikas sa gianan kay di kabaw nagatang. Napangari mga kabalanghuyan. Nice kayo na kamanggahan. Na ay daghan kay tanom na balanghoy. Nindot kayo sa muna ilagi ingon mga kamamis nga pag may tanim may aanihin, pag may tiyaga may nilaga. Ganyan lang ang buhay, magsipag-sipag para may maani. Okay, gihangak man inyo kamamis uy, kamamis Mary. Gihangak tungod kay nahadlok sa kabaw nilihay sa kabaw. Nagibiyaan ako nila kaya ako nauli. Na mga tangad na ay kamunggay sagingan. Ay kung mama nangita sa iyang eyeglass kay nawagtang. Asa nakato niya gibutang. Asa kato nahulog. Saon na lang.